Ri carta ri xtz'ib'aj ri San Pablo chike ri kojonelab' aj Galacia, capítulo 1. In wa' ri Pablo in apóstol, in jun chike rutaqo'n ri Jesucristo, man in kojom ta kumal winaq, man in utaqom ta kumal winaq, xane rumal ri Jesucristo, xuquje' rumal ri Dios Qatat ri xk'astajisan ri Jesucristo chkixo'l ri kaminaqib'. Ri in, wachi'l konojel ri qachalal ri e k'o wuk', kintz'ib'aj b'i wa' we wuj ri' chiwe ix, ix ri' ri qachalal kojonelab' ri ix k'o pa taq ri tinimit re Galacia. Are b'a ri Dios Qatat xuquje' ri Qajaw Jesucristo kutoq'ob'asan iwach, kub'ano chi kuxlan ri iwanima'. Ri Qajaw Jesucristo xujach rib' rech kkamisax rumal qech chutojik ri qamak, che qatorik puq'ab' we uwachulew ri' re etzelal. Je' xub'an wa' rumal chi are wa' urayib'al ri Dios Qatat. Chinimrisaj ta b'a' uq'ij ri Dios kamik xuquje' pa taq ri q'ij ri junab' ri kepe na. Amén. Sib'alaj kinkajmaj wa' chi chanim ktajin kiya' kan ri Dios, ri xixusik'ij rumal ri utoq'ob' ri xub'an ri Cristo chaqe. Tajin k'u kitaqej utzijoxik jun evangelio chik ri jun chiwi. Man kinb'ij taj chi qastzij k'o ri jun qas evangelio chik, xane xa e k'o jujun ri kixkisacho, y are kkaj kik'ex ri utzalaj tzij re ri evangelio chrij ri Cristo. Pune tane jun chaqe uj, wene jun ángel ri kpe chikaj ri kutzijoj chiwe jun evangelio chik ri man junam tuk ri utzalaj tzij re ri evangelio ri qatzijom uj chiwe. Kaq'at na tzij puwi' rumal ri Dios chi kak'ajisax uwach ri are'. Jas ri qab'im nab'e xuquje' kamik kinb'ij chi jumul, we k'o k'o jun ktzijon jun evangelio chik chiwe ri man junam ta ruk' ri utzalaj tzij re ri evangelio ri ix kojojinaq wi, kaq'at na tzij puwi' rumal ri Dios chi kak'ajisax uwach ri are'. Are lo kwaj chi utz kinil kumal ri winaq chi je' kinb'ij wa'? Man are taj. Ri kwaj in ri la chi utz kinil wi rumal ri Dios. Wet qastzij wa' chi are kwaj chi nim kinkil kumal ri winaq, man in ta b'a' jun qas patanil re ri Cristo. Chiweta'maj b'a' qachalal, chi ri utzalaj tzij re ri evangelio ri kintzijoj chiwe, man are ta kichomanik winaq, man xat jun winaq xyo'w wa' chwe, man xat kintzijoj che rumal jachin jun xane are ri Jesucristo xq'alajisan wa' chinuwach. Ri ix itom jas je' ri xinb'an pa ri nuk'aslemal nab'e kanoq aretaq xintaqej na ri e kojoninaq wi ri winaq aj Israel. Iweta'm chi sib'alaj xinb'an k'ax chike ri winaq ri e rech ri Dios, y are k'u wa' ri qachalal kojonelab' are xwaj xinsach kiwach. Aretaq xintaqej na ri e kojoninaq wi ri winaq aj Israel, ri in k'o na mas nuno'j chrij wa' we kojonik ri' chkiwach k'ia chike ri nuwinaqil ri junam kijunab' wuk' pa taq ri q'ij ri'. Jeri' rumal chi sib'alaj xinkoj nuchuq'ab' in chub'anik ri kinaq'atisam wi kib' ri numam ojer. Are k'u ri Dios xinucha' tzaretaq majo'q kil nuwach, xinusik'ij chupatnexik rumal chi xutoq'ob'isaj nuwach. Aretaq xuchomaj chi utz je' kub'ano, xub'ano chi kinweta'maj uwach ri uk'ojol pa wanima', rech kintzijoj ruloq' pixab' chrij rutob'anik ri are' chike ri nik'yaj winaq chik ri man e aj Israel taj. Aretaq je' xb'antaj wa', man xinta ta uno'j jachin jun winaq chik, man xine' ta pa Jerusalem chuta'ik kino'j ri xeb'ok che taq apóstoles nab'e chinuwach in, xane chanim xine' pa Arabia, tek'uri' xinitzilij chi jumul pa ri tinimit Damasco. Ok'owinaq chi oxib' junab', tek'uri' xine' pa ri tinimit Jerusalem, are chi' xinweta'maj uwach ri Pedro. O'lajuj q'ij k'ut xink'uji' na ruk' ri are'. Man k'ot k'u jun apóstol chik xinwil uwach chila', xane xuwi ri Jacobo ruchaq' ri Qajaw Jesús. Kinjikib'a' ub'ixik cho ri Dios chi ri tajin kintz'ib'aj b'i chiwe are ri qastzij. Aretaq xinel b'i pa Jerusalén, xine' pa taq ri juyub' re Siria xuquje' re Cilicia, man kenta'tal ta k'u nuwach kumal ri qachalal kojonelab' che ri Cristo ri e k'o pa taq ri tinimit re Judea pa taq ri q'ij ri'. Ri are' xuwi kitom utzijol. Ri achi ri' xub'an k'ax chaqe nab'e, kamik kutzijoj ruloq' pixab' ri Dios chrij ri kojonik ri xraj xusach uwach nab'e. Xkiya k'u uq'ij ri Dios rumal wech in. Gálatas capítulo 2. Ok'owinaq chi kajlajuj junab' tek'uri' xine' chi jumul pa ri tinimit Jerusalem. Wachi'l ri Bernabé, xuquje' xink'am b'i ri Tito wuk', xine' pa Jerusalem, rumal chi ri Dios xuk'ut chinuwach chi rajwaxik kine' jela' chila' pa Jerusalem. Xe'intzijob'ej ri k'amal taq kib'e ri kojonelab' pa kitukel wi. Xink'ut k'ut ri utzalaj tzij re ri Evangelio chikiwach, jas ri kintzijoj in chike ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj. Jewa' xinb'ano rech kkilo chi man xaq ta loq' ri chak ri nub'anom o ri kinb'an na chutzijoxik ruloq' pixab' ri Dios. Utz b'a' xkita ri xinb'ij che ri Tito ri k'o wuk' man xkikoj taj kichuq'ab' chub'ixik chi rajwaxik kok retal ri ojer trato che rucuerpo. Pune ri are' man aj Israel taj. E k'o k'u jujun ri kka'n che kib' chi e kojonelab' ri xaq chk'uyal xeb'ok chaqaxo'l. Are' xkaj chi xok retal ri ojer trato che ri Tito, ri are' xeb'ok chaqaxo'l xaq che rilik jas kqa'n uj. Ri uj tzoqopital chi rumal ri Cristo puq'ab' ri ojer pixab', are k'u kkaj chi kujq'ax chi jumul puq'ab' wa'. Man jub'iq' taj xqiya qib' pa sub'ik chike rech ri ix kiya' kitaqej ri qastzij re ri Evangelio. Ri tata'ib' k'amal taq kib'e ri kojonelab' ri e k'o pa Jerusalén, man k'ot jun tijonik chik xkiya' chwe in. Ri e are' pune nima'q kib'anik, man k'ot we in chike, ri Dios k'ut xaq junam keril wi konojel ri winaq. Man k'ot jun tijonik chik ri xkiya' chwe, xane' xkich'ob'o chi qastzij yo'm pa nuq'ab' rutzijoxik ri utzalaj tzij re ri Evangelio chike ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj. Je' jas ri Pedro, yo'm puq'ab' rutzijoxik ri utzalaj tzij re ri Evangelio chike ri winaq aj Israel. Are k'u ri Dios ri xtaqow b'i ri Pedro rech kok che apóstol chikixo'l ri winaq aj Israel. Are ri are' xintaqow b'i in xuquje' rech kinok che apóstol chikixo'l ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj. Ri Jacobo, ri Pedro, ri Juan, ri kinimaqil ri qachalal kojonelab', aretaq xkich'ob'o chi qastzij ri Dios uyo'm wa' pa nuq'ab' we chak ri' ri nim ub'anik, xkichap ri qaq'ab' ri in wachi'l ri Bernabé chuk'utik chi kujkaj, xuquje' chuk'utik chi utz kkilo chi ri uj qatzijoj ri utzalaj tzij re ri Evangelio chike ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj. Are k'u ri e are' kkitzijoj na wa' we Evangelio ri' chike ri winaq aj Israel, xuwi xkib'ij chi rajwaxik kena'taj ri meb'a'ib' chqe. Are k'u wa' xuquje' ri nukojom nuchuq'ab' chub'anik. Aretaq k'ut xopan ri Pedro pa Antioquía, xajwataj na chi kinyaj chikiwach konojel rumal chi qastzij man utz ri tajin kub'ano. Ri are' kwi' kuk' ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj. Aretaq xe'opan jujun winaq aj Israel ri e taqom b'i rumal ri Jacobo, ri apóstol Pedro xutas rib' chikij ri nik'aj winaq. Man xwi't chik kuk', je' xub'ano rumal chi xuxe'j rib' chikiwach ri winaq aj Israel ri e naq'talik chi kok retal ri ojer trato che ri kicuerpo. Xuquje' ri nik'aj kojonelab' chik aj Israel xka'n ke ri xub'an ri Pedro, xaq keb' chikiwach xka'no. Xuquje' ne ri Bernabé xuta ri xkib'ij, xub'an re ri xka'n ri are'. Aretaq k'ut xinwilo chi ri Pedro kuk' ri nik'aj kojonelab' chik man qas utz ta kka'no, chi man je ta kka'no jas ri kub'ij ri qastzij re ri Evangelio. Xinb'ij che ri Pedro chikiwach konojel ri e k'olik, we ri at, at ri' qas at jun winaq aj Israel, kab'an nawe jas ri kka'n ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj, ri man je taj jas ri kka'n ri winaq aj Israel. Jas che kakoj achuq'ab' chub'ixik chike ri nik'aj winaq chik chi kka'n je jas ri naq'atel wi ri winaq aj Israel? Xincha che. Ri uj, uj winaq aj Israel, rumal chi je' qab'anik wa', xil qawach, ri uj pune' tne' uj ajmakib', maj uj ajmakib' taj je' jas ri nik'aj winaq chik ri man e aj Israel taj ri kepe pa nik'aj tinimit chik. Pune' tne' je' ri', qeta'm chi jun winaq man jikom ta ranima' ri' cho ri Dios rumal rub'anik ri kub'ij ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés. Xane' xuwi kjikomtaj ri ranima' rumal chi kkojon che ri Jesucristo, rumal ri' ri uj xuquje' oj kojoninaq che ri Jesucristo rech kjikomtaj ri qanima' cho ri Dios, xa rumal chi oj kojoninaq che ri Cristo. Man rumal ta rub'anik ri kub'ij ri pixab', man k'ot k'u jun winaq ri kjikomtaj ri ranima' cho ri Dios rumal ri ub'anik ri kub'ij ri pixab'. We k'u aretaq qaj chi kjikomtaj ri qanima' cho ri Dios rumal ri Cristo, kel k'u chi saq. Chi ri uj uj ajmakib'? Akel kub'ij lo ri' chi ri Cristo are kb'anow ajmakib' chqe? Man je ta k'u ri'. We k'u ri in kinyak chi loq jumul ri tijonik ri xinsach uwach, ke'entijoj chi jumul ri winaq che mak ri' ri kinb'ano. Ri in k'ut je tane in inkaminaq chik chuwach ri upixab' ri Moisés. Tzare ri pixab' xinkamsanik, je xink'ulmaj rech qas kink'asi' na chupatanxik ri Dios. Je tane inkaminaq chik inripil cho ri cruz junam ruk' ri Cristo. We je ri' man in ta chik ink'asalik xane are ri Cristo k'asal chi pa ri wanima' ri nuk'aslemal kamik cho wi uwachulew are wa' ri k'aslemal ri xinriqo rumal chi xinkojon che ri Cristo ruk'ojol ri Dios. Ri xinraj ri xujach rib' pa ri kamikal rumal wech. Ri in sib'alaj nim kinwil wi chi ri Dios xutoq'ob'isaj qawach qastzij man kwaj taj chi kinwetzelaj wa'. Wet kuya' jikomtaj ri qanima' cho ri Dios rumal ri ub'anik ri kub'ij ri pixab', xaq tb'aloq' ri' xkamisax ri Cristo. Gálatas capítulo 3. Ri ix ri ix aj Galacia, sitz'ab'laj man kita ta tzij. Jachin ri xub'anoj sub'anik chiwe, ri xixsub'uwik rech man kinimaj ta ri qastzij? Aretaq qatzijoj ruloq' pixab' ri Dios chiwe, qas utz xqa'n chuq'alajsaxik wa' chiwach jas ri xub'an ri Jesucristo, jas ri xkamisax ri are' cho ri cruz. Xuwi b'a' kwaj chi kinb'ij chiwe, ak'o ri Loq'laj Espíritu pa iwanima' rumal rub'anik ri kub'ij ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés? Man je ta ri'. Amat rumal chi xikoj ri utzalaj tzij re ri Evangelio ri xito. Je, je ri'. Are k'u kichomaj uk'isik xaq ruk' ri uchuq'ab' ix ri kichaple'j ub'anik ruk' ruchuq'ab' ri Loq'laj Espíritu? Sib'alaj b'a' man kok ta tzij ri' pa ijolom. Axaq loq' ich'ijom k'ia k'axk'ol pa ri ik'aslemal? Koj b'a' chi qastzij k'o uptan wa' chiwe, aretaq ri Dios kuya ri Loq'laj Espíritu chiwe xuquje' kub'an taq kajamb'al chixo'l. Jas che je' kub'an wa'? Man kub'an ta ri' xa rumal ri kub'ano jas ri kub'ij ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés, xane rumal chi kita ri utzalaj tzij re ri Evangelio xuquje' ri kikojoj. Ri qamam Abraham xkojon che ri Dios, rumal k'u ri' xq'alajisax rumal ri Dios chi jikom ranima' ri are'. Qas rajwaxik b'a' chi kiweta'maj chi qas ralk'wa'l ri qamam Abraham e are wa' konojel ri kekojonik. Chupam ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik ub'im loq ri Dios ojer chi kub'an na jikom che ri kanima' ri nik'yaj winaq chik ri man e aj Israel taj we kekojonik. Rumal ri' xuya ub'ixik we utzalaj tzij ri' che ri qamam Abraham. Ronojel kiwach winaq ri k'o cho ruwachulew ketewchitaj na rumal awech. Ri qamam Abraham xkojonik, xuriq k'u ri tewchib'al ri Dios, xaq je ri' konojel ri kekojonik ketewchitaj na junam jas ri xb'an che ri are'. Konojel ri kijikib'am kik'u'x chrij ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés, kq'at na tzij wa' pa kiwi' rumal ri Dios chi kak'ajisax kiwach, tz'ib'tal k'u pa ruloq' pixab' ri Dios, kub'ij. Jachin ri man kub'an ta ronojel ri tz'ib'tal chupam ri wuj re ri pixab' amaq'el ronojel q'ij, kak'ajisax na uwach wa'. Qaselenaq k'u chi saq chi man k'ot jun winaq ri kjikomtaj ri ranima' cho ri Dios rumal ri ub'anik ri kub'ij ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés. Kub'ij k'u pa ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Ri winaq ri jikom ranima' cho ri Dios kuriq na ri k'aslemal ri man k'o ta uk'isik rumal chi kakojonik. Are k'u ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés man kub'ij taj chi rajwaxik kojon jun, xane kub'ij. Jachin ri kunimaj ronojel wi pixab' ri', kak'oji' na ri uk'aslemal rumal wa'. Ri Cristo xujotoro, xujuto' rech man kuya' taj kq'at tzij pa qiwi' che kak'ajisax qawach xa rumal rech ri pixab'. Ri are' xuriq wa' we k'ax ri' rumal qech uj, tz'ib'tal k'u pa loloq' pixab' ri Dios kub'ij. Kak'ajisax na uwach ronojel winaq ri kaxakb'ax cho jun che'. Je ri' xub'an ri Dios rech rumal ri Cristo Jesús kya'taj chke ri winaq ri man aj Israel taj ri tewchib'al ri xuchi'j ri Dios che ri qamam Abraham, je ri' rech qonojel ri kojkojonik kk'oji' pa qanima' ri Loq'laj Espíritu ri xuchi'j ri Dios. Qachalal, qesaj mpe qano'j chrij ri kka'n ri winaq aretaq jun winaq kub'an jun trato o jun testamento. Kutz'ib'aj kan rub'i' chupam man k'ot k'u jun winaq chik ri kkowinik kuturuwik o kuya uwi'. Je k'u ri' ri Dios xub'ij chi kutewchi'j na ri qamam Abraham xuquje' jun rachalaxik ri kil na uwach pa taq ri q'ij ri kepe na. Man kub'ij ta ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Ke'utewchi'j na xuquje' ri rachalaxik ri kil na kiwach. Je' ne e k'ya ri ktajin kub'ij xane kub'ij jun rachalaxik ri kkil na uwach. Ri kel kub'ij wa' chi are xa jun, are k'u ri Cristo wa'. Ri kwaj kinb'ij are wa'. Ri Dios xub'an jun trato ruk' ri qamam Abraham xujikib'a' k'u ub'ixik wa', rumal wa' ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés ri k'ate xpe wa' ok'owinaq chi 300 ruk' 61 junab'. Man kkowin chusachik uwach wa' we trato ri'. Man kkowin k'u wa' kub'ano chi mat k'o chi upatan ri xuchi'j loq ri Dios. We tjeri' ri kuya ri Dios chqe are kuya wa' xa rumal chi kujniman che ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés. Man xatb'a are rumal chi ri Dios xuchi'j loq wa'. Ri Dios k'ut xa rumal chi kuchi'j wa' che ri qamam Abraham are xusipaj wa' che. We jeri' jas k'u upatan ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés? Are xyi' wa' chuk'utik ri kimak ri winaq. Xuwi k'u xupatanij wa' k'expe na ri Cristo ri rachalaxik ri qamam Abraham ri xb'ixik chi kil na uwach rumal chi are ri are' xyi' ri xuchi'j ri Dios. Ri Dios k'ut xtaqan chuya'ik ri pixab' kumal ri ángeles puq'ab' jun ri kch'akan pa kiwi' ri winaq ruk' ri are', are wa' ri qamam Moisés. Are taq ri Dios k'o ri xuchi'j che ri qamam Abraham, xaq xuwi che ri are' xub'ij wi wa'. Man k'ot jun q'axal tzij xukjo, man k'ot jun ángel, man k'ot k'u jun winaq. Akel kub'ij wa' chi ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés kuk'ulela'j ri xuchi'j loq ri Dios, man je' ta ri'. Wet ri pixab' ri xi'k kkowinik kuya k'aslemal, te k'u ri' ri qas kajikomtaj na ri qanima' cho ri Dios rumal ri b'anik ri kub'ij ri pixab', are k'u ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik kub'ij chi konojel ri e k'o cho ruwachulew je' ne etz'ab'tal pa che' xa rumal ri kimak. Kel kub'ij wa' chi e k'o puq'ab' ri kimak. Jeri' rech ri winaq ri kekjon che ri Jesucristo kuya' ki' na chike ronojel ri xuchi'j ri Dios xa rumal ri kikjonik. Are taq maja' kpe ri jun ri kujkjon na che, je' tne' chi ujtz'ab'tal pa che' rumal ri pixab'. Qeye'm k'ut chi kpe ri are' kuk'ut rib' chiqawach, jeri' ri pixab' are chajil qe petinaq loq chuk'amik qab'e k'axpe na ri Cristo. Rech are taq kujkojon che ri are' jikomtaj na ri qanima' cho ri Dios. Kmik k'ut rumal chi petinaq ri jun ri kujkojon na che, yamo ote chi puq'ab' ri pixab' ri chajil qe ri xuk'am qab'e. Iwonojel k'ut ixralk'wa'l ri Dios rumal chi ri ix kojoninaq che ri Cristo Jesús. Iwonojel ri ix b'anom ri qasna' rech xa ix jun chik ruk' ri Cristo. Ch'uqtal k'o iwij rumal ri are' je' jas ri kkib'ano kkich'uq iwib' ruk' ri iq'u'. Man nim tu b'anik kemik we jun winaq are aj Israel o are jun wach winaq chik. We kchikunik k'o puq'ab' jun patrón o we man k'o tu patrón man nim tu b'anik we are achi o are ixoq rumal chi iwonojel xa ix jun chik ruk' ri Cristo Jesús. We ri ix ix rech ri Cristo, qastzij b'a ri' ix rachalaxik kan ri qamam Abraham, kiwechb'ej k'u na rub'im ri Dios chi kuya' na. Gálatas capítulo 4. Ri kwaj kinb'ij are wa', are taq ri ralk'wa'l jun winaq k'a ak'al na kik'u kan rechb'al, xaq junam ri' ruk' jun chike ri patinelab' ri e k'o pa ri ja, pune k'u re rajaw konojel ri jastaq. We ak'al ri' e k'o winaq ri kechajinik, ri xuquje' ke'ilow ri jastaq re ri are', k'a kel na pa kiq'ab' ri chajil taq re pa ri q'ij rub'im kan rutat ri ak'al. Je k'u ri' ri uj xuquje' are taq je' tne uj ak'alab' uj k'o puq'ab' ri kitaqanik ri winaq uj awachulew, jas ri xkichomaj ri e are'. Are taq k'ut xopan ri q'ij ri Dios xutaq loq ruk'jol ri xil uwach rumal jun ixoq. Are ri are' jun aj Israel xk'iyik xunimaj k'u ri kipixab' ri winaq ri'. Jeri' xub'ano rech ri uj ri uj k'o puq'ab' ri pixab' ri' kujtzoqopetajik kujok k'u che ralk'wa'l ri Dios. Chuk'utik k'ut chi ix ralk'wa'l chi ri Dios, ri are' xutaq loq ri Espíritu rech ri uk'ojol pa ri iwanima'. Ri Loq'laj Espíritu ko kuraq uchi' kub'ij Abba, ri ke'l kub'ij. Nutat. Rumal k'u ri' ri ix, ix ralk'wa'l chi ri Dios, man xaq ti ix pataninel chik. Rumal chi ri ix ralk'wa'l ri Dios, ri Are' kuya' na ri iwechb'al rumal ri Cristo. Ri ix nab'e kanoq aretaq man qas ti weta'm ta uwach ri Dios, xa ikojom iwib' che kipatanixik taq tyox ri man qas e Dios taj. Are k'u ri kimik qas iweta'm chi uwach ri Dios, o ri jikom na ub'ixik are chi ri ix qas eta'mtal chi iwach rumal ri Dios. Jas k'u che kiwaj kixtzelej chi jumul ruk' ri ojer taq ichomanik ri man k'o ta kipatan, ri man k'o ta kich'ak chikij? Jas k'u che kiwaj kiya' chi jumul iwib' chunimaxik ri ojer taq ichomanik je' tane' chi ix patanil taq ke? Ri ix xaq are kib'an nimaq'ij, kichajij jun taq q'ij, jujun taq ik', jujun taq ajilib'al, xuquje' jujun taq junab'. Kinchomaj chi are wa' kub'ano chi ix utz kixil wi rumal ri Dios. Kinxe'j wub', wene' xaq loq' inchakunanaq chixo'l chutzijoxik ruloq' pixab' ri Dios. Qachalal, kixinb'ochi'j chi kib'an iwe jas ri nub'anom in. Miya' k'u iwib' puq'ab' ri pixab'. Ri in xuquje' nub'anom we jas ri ix, ri man ix aj Israel taj, man ix k'o ta k'u puq'ab' ri pixab'. Ri ix man k'o ta jumul ib'anom k'ax chwe. Ri ix k'ut iweta'm chi xa rumal jun yab'il xinkanaj iwuk', xintzijoj ri utzalaj tzij re ri Evangelio chiwe nab'e mul. Sib'alaj k'ax k'u ri yab'il ri xinriqo, man ruk' ta k'u ri' chi k'o k'ax chwe xiwetzelaj ta nuwach. Xinipaqchi'j ta apanoq, xane' xinik'ulaj je' tane' in jun ángel rech ri Dios, je' tane' chi in, in ri' ri Jesucristo. Jas xib'ano chi man k'o ta chik ri ki'kotemal ri xina' nab'e? Kuya' kinb'ij chi qastzij xinwilo jas ri rutzil iwanima' chwe aretaq xink'oji' iwuk'. We ta xixkowinik, xiwesaj ta ri' ri uq'ach, xiya ta ri' chwe che nuto'ik. A xaq ta k'u xinb'an nuk'ulel chiwe rumal chi xinb'ij ri qastzij? E k'o jule' winaq ri je' tane' sitz'ib'alaj kixkaj, man utzil ta k'ut ri kkaj chiwe. Are kkaj kixkitas chqij rech ri ix ke' iwanima' kuk' ri e are'. Utz k'ut aretaq e k'o ri kkaj kka'n utzil chiwe ruk' ri rutzil kanima', man xuwi ta k'u aretaq in k'o iwuk' xane' rajwaxik wa' amaq'el. Ix ri' ri ix je' tane' alaj taq walk'wa'l jumul chik kina' k'ax iwumal, je' jas ri k'ax ri kuriq jun yawab' ixoq. Kintaqej k'u na uch'ijik ri k'ax ri' rech je' kixel na jas ri Cristo. Qas kataqan k'u na ri Are' pa iwanima'. Kwaj ta na chi in k'o iwuk' chanim ri' rech jun chuwi ri ich'ab'exik kuya' kinb'ano. Sib'alaj k'o kinok il rumal ri ktajin kib'ano. Chib'ij mpe' chwe, ix ri kiwaj kixk'oji' puq'ab' ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés. A mat k'o jumul ri xok pa ijolom jas ri kub'ij ri pixab' ri'? Tz'ib'tal chupam chi ri qamam Abraham xek'oji' e keb' uk'ojol, jun ruk' ri aj ik', ri ixoq ri ukojom che patanel re, ri jun chik ruk' ri qas rixoqil ri man xaq ta patanil re. Ri ral ala ri aj ik' xil uwach ri are' je' jas ri kil uwach apachike ak'al. Are k'u ri ral ala ri qas rixoqil ri qamam Abraham xil uwach ri are' rech je' kelik jas ri xuchi'j loq ri Dios. Are k'u jun k'utb'al wa' chaqawach oj kamik. We keb' ixoqib' ri' kinjunumaj kuk' keb' trato. Ri nan Agar, ri aj ik', kinjunumaj ruk' ri trato ri xub'an ri Dios ruk' ri qamam Moisés puwi' ri nim juyub', Sinaí ub'i'. Ri winaq ri kil kiwach chupam we trato ri' je' tane' chi xa e kojom che patanelab' jas ri nan Agar. Ri nan Agar kinjunumaj ruk' ri ojer trato ri xb'antaj chila' puwi' ri nim juyub' Sinaí ri k'o pa Arabia. Ri winaq ri e k'o puq'ab' wa' we trato ri' e are' je' jas ri ka'nom ri winaq aj Jerusalén kamik. Ri are' kachi'l ri kalk'wa'l je' tane' e kojom che patanelab' rumal chi e k'o puq'ab' rupixab' ri Moisés. Are k'u ri uj, uj ri' rech ri k'ak' Jerusalén aj chikaj, man uj k'ot chi puq'ab' ri ojer pixab' ri', are k'u ri qas tinimit wa'. Kub'ij k'u ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Katkikutoq nan, at ri' ri man katalk'wa'lan taj, ri man k'o ta awal, sib'alaj katkikutoq, ko kariq achi' rumal ri aki'kotemal. Pune man k'o ta jumul ariqom ri k'ax ri kuriq jun yawab' ixoq, jeri' Rumal chi kik'ir na ral ri ixoq ri kjach kanoq chuwach ri ixoq ri k'o rachajil. Jek'uri' qachalal, je' jas ri qamam Isaac ri xuchi'j ri Dios chikil na uwach, jeri' ri uj, uj ri' ri ralk'wa'l ri Dios rumal ri xuchi'j ri Are'. Je' jas ri xk'ulmataj ojer, ri ala ri xil uwach je' jas ri kil uwach apachike ak'al kub'an k'ax che ri jun ri xil uwach rumal ruchuq'ab' ri Espíritu rech ri Dios. Are k'u jewa' ktajin kk'ulmataj kamik. Jas k'u kub'ij ruloq' pixab' ri Dios itz'ib'talik? Kub'ij: Chawesaj b'i raj ik ri kojom che pataninel rach'il ri ral, rumal chi ri ral ri ixoq aj ik ri' man kya' ta rechb'al junam ruk' ri ral ri ixoq ri qas k'o rachajil. Jeri', qachalal, man uj je' taj jas ri ral ri ixoq aj ik ri xa kojom che pataninel, xane' uj junam jas ri ral ri qas rixoqil ri qamam Abraham ri man xaq pataninel re. Gálatas capítulo 5. Man uj k'o ta chi puq'ab' ri ojer pixab', ri Cristo k'ut are xujesan puq'ab' wa'. Chitaqej b'a' ri ub'anom ri Jesucristo chiwe, chiwila' b'a' chimiya' chi iwib' jumul chik puq'ab' ri ojer pixab' je'tne' chi xaq ixkojom chik che pataninelab'. Chitampe ri kinb'ij, in wa' ri Pablo kintzijon iwuk'. Kinb'ij chiwe chi we ri ix kiya' iwib' chi kok retal ri ojer trato che ri icuerpo, jas ri kka'n ri winaq aj Israel, man k'o tuptan ri' chi ix kojonenaq che ri Cristo. Jumul chik kwaj kinb'ij chike konojel ri achijab' chi we kkiya' kib' chi kok ri retal ri ojer trato chike. Tzrajwaxik wi ri' kka'n ronojel ri kub'ij ri pixab' ri sutz'ib'aj ri qamam Moisés. Ix ri' kikjo chi rumal rub'anik ri kub'ij ri pixab' kjikomtaj ri iwanima' cho ri Dios, itasom chi wib' ri chrij ri Cristo, iyo'm kan ri nim laj utoq'ob' ri Dios. Ri uj k'ut rumal ri loq'laj Espíritu qakub'am qak'u'x chi ri Dios kub'an na jikom che ri qanima' rumal chi uj kojoninaq che ri Cristo. We k'uxa uj jun chik ruk' ri Cristo Jesús, man k'o tuptan ri' we kkoj ri retal ojer trato che ri qacuerpo o we man kkoj ta ri'. Ri k'o uptan are la' chi uj kojoninaq che ri Cristo, are k'u wa' kab'anow chqe chi qas keqaj qonojel ri winaq. Ri ix utz ib'anom petinaq loq. Jachin lo xixkojow ik'u'x rech man kinimaj chik ri qastzij? Man are ta ri Dios ri xb'anow wa' rumal che are ri are' ri xixusk'ij rech kixk'uji' ruk'. Iweta'm k'ut chi xa ruk' jub'iq' ch'am ch'amresexax juntir ri q'or re kaxlanwa. Kwa'lij k'u uwach kcha'. Jeri' xuquje' ri jub'iq' tijonik ri man utz taj keretzlaj na uwach ronojel ri utzlaj tijonik. Ri in k'ut ku'l nuk'u'x chrij ri Qajaw Jesús chi ri ix man kik'ex tri ichomanik. Are kk'ajisax k'u na uwach rumal ri Dios jachin ri' ri ktajin kub'ano chi ksach ik'u'x apachike tne' ri are'. Ri in qachalal wet xaq are ktajin kintaqej utzijoxik chi rajwaxik kok ri retal ri ojer trato che ri kicuerpo ri achijab'. Mat ktzkux ub'anik k'ax chwe in kumal ri winaq aj Israel. Wet jeri' mat tzel kkita ri winaq ri' ri utzijoxik rukimikal ri Cristo cho ri cruz. Jachin k'u taq ri kikoj kichuq'ab' chiwe rech kok ri retal ri ojer trato che ri icuerpo. B'anom tuwi chi kq'at apan ri kicuerpo ri e are'. Ri ux k'ut qachalal ix sik'im rech kixtzoqopitaj puq'ab' ri ojer pixab'. We jeri' xuwi b'a' michomaj chi kuya' kib'an ri xaq irayib'al ix. Xane' chitola' iwub' rumal chi kiwaj iwub'. Jeri' rumal chi ronojel ri kub'ij ri pixab' kub'an tz'aqat wa' rumal we taqanik ri'. Chawaj ri awach winaq, jas ri at kawaj awib'. We k'uje' kib'ano jas ri kka'n ri tz'i' xaq kipaq kib' chiwila b'a' iwib' chimik'is ne iwib' pa taq ri ch'o'j. Ri kwaj kinb'ij in chiwe are wa'. Chiya' che ri loq'laj Espíritu chi ktaqan ri are' pa ri wanima', rech man kib'an ri rayib'al ri man utz taj. Ri qarayib'al ri man utz taj kuk'ulala'j uwach ri loq'laj Espíritu rech ri Dios. Ri loq'laj Espíritu k'ut kuk'ulala'j uwach ri qarayib'al ri man utz taj. We kieb' ri' kik'ulala'j kib' rumal ri' ri ix man kixkowin taj kib'ano jachike ri kiwaj. We k'u ri loq'laj Espíritu ktaqan pa ri iwanima', man ix k'o ta ri' puq'ab' ri pixab' ri xutz'ib'aj ri qamam Moisés. Q'alaj ri kka'n ri winaq. ri kijachom kib' chub'anik xaq jas ri kiriyib'al ri e are'. Je kka'no jas ri kka'n ri tz'i' ri xaq kiriq kib', man k'ot kipixab'. Ka'n k'u ri etzelal ri sitz'ib'laj awas ub'anik cho ri Dios, xuquje' chikiwach ri winaq. Kka'n k'u ronojel uwach ri man utz taj, ri kkirayij, ri xa k'ixb'al ub'anik. Man xuwit wa' xane' kkiq'ijila'j taq tiox, xuquje' kka'n itzinik, kka'n kik'ulel chb'il taq kib'. Amaq'el k'ut kkiyak taq ch'o'j, k'ax kkina' chkij ri nik'yaj winaq chik. Chanim kpe koyowal. Xuwi kkitzkuj ri kech ri e are', man kkichomaj ta ri kech ri nik'yaj chik, man kuriq ta rib' ri kichomanik, xane' xaq kitasla kib' chb'il taq kib'. Xuquje' kkirayij ri kech nik'yaj winaq chik, kekamsanik, keq'ab'arik, kkiya uwi' ri kkitijo. Xuquje' k'o nik'yaj chik ri junam ruk' wa' ri kka'no. Kkib'ij chi k'o apan chike jas ri nub'im kan nab'e. Chi ri keb'anow wa' weri' man ke'opan ta na ruk' ri Dios rech ktaqan ri are' pa kiwi'. Are k'u ri Loq'alaj Espíritu kub'ano chi kqaj qib', chi qas kujkikotik, chi kuxlan na ri qanima', chi qchajij paciencia, chi kujch'awik, kqa'n utzil chike nik'yaj, chi utz ri qak'aslemal, chi jikom ri qanima', man xaq ta keb' qachomanik. Ri Loq'alaj Espíritu xuquje' kub'ano chi man qanamirisaj ta qib', chi man kqa'n ta xaq jas ri kqaj uj, man k'ot k'u jun pixab' ri kub'ij chi mat kuya' taj keb'an wa' weri'. Ri e rech ri Cristo, je' tane' kiripom cho ri cruz ronojel ri kirayinik ri man utz taj, ronojel ri man utz taj ri kraj ri kanima'. We yo'm ri qak'aslemal rumal ri Loq'alaj Espíritu, qya' chi ri are' ktaqan pa qawi' pa ronojel ri kqa'no. Man kuya' taj qinimrisaj qib' rumal chi we je ri' kqa'no, xaq qiq qoyowal chb'il taq qib', maqana' k'u k'ax chrij jun kojonel chi ri aretaq kuriq utzil pa ruk'aslemal. Gálatas capítulo 6. Qachalal, we k'o jun kojonel kriqtaj pa mak, ix ri' ri qas ktaqan ri Loq'alaj Espíritu pa iwanima'. Rajawaxik kito' wa' we kojonel ri' ruk' jun utzalaj iwanima', rech kub'an chi na ri qas utz pa ruk'aslemal. Aretaq kib'an wa', are kinimrisaj b'a iwib', xane china' pa iwanima' chi man nim tib'anik, chiwila' k'u iwib' chikijujunal chi mixqaj ne ix pa mak xuquje'. Chitola' iwib' ruk' ri jun ri jun chik, je' jas ri kub'an jun winaq kuto' ri rachi'l che ri riqa'n. We je' kib'an ix, kinimaj ri' rupixab' ri Cristo. We k'o jun kuchomaj chi qas nim ub'anik, qeta'm chi man qas tzij ta k'u ri'. Ri winaq ri' xaq tajin kusub' rib', rumal ri' rajawaxik chi chiwila' iwib' chijujunal jas ri ib'anom pa ri ik'aslemal. We ib'anom ri qas utz, tek'uri' kkub'i' na ik'u'x rumal ri ib'anom ix. Man are' ta kiwilo jas ri ka'nom ri nik'yaj chik. Chijujunal k'ut rajawaxik kich'oq'ob'ej ronojel ri kpe na pa ri ik'aslemal. Ri ktajin ktijox che ruloq' pixab' ri Dios. Rajawaxik ri' kuya' jub'iq' re jas ri k'o ruk', kub'an k'u ronojel uwach utzil che ri ktajin kuya ri tijonik. Misub' iwib', ri Dios man kuya' chike ri winaq chi xa kketz'b'ej uwach ri are'. Ronojel k'u ri kutik jun winaq, kyak na ruwach wa' rumal. We jun winaq xa are kub'an ri etzlal ri k'o pa ri ranima', are je' tne' ri ktajin kutik jun itzel tiko'n ri man utz ta uwach, kuyak k'u na ri' jun cosecha re kamikal. We jun winaq are kub'ano jachike ri kraj ri Espíritu rech ri Dios, are je' tne' chi ktajin kutik jun utzalaj tiko'n ri'. Ri Loq'alaj Espíritu kub'ano chi kuyak na jun cosecha ri man ksach ta uwach, are wa' ri k'aslemal ri man k'o ta uk'isik. Mujkos b'a' chub'anik ri utzil, kuriq k'u na jun q'ij ri qyak na ruwach ri qa'nom we man k'istaj ta qak'u'x ruk'. Qya' k'u kan ub'anik wa' rumal ri' joropa' mul ri kujkowinik qana' utzil chike konojel winaq, mas k'u na chike ri qach taq kojonelab'. Chiwilampe' ri nimaq taq tz'ib' ri kinb'ano aretaq kinkoj ri nuq'ab' in chutz'ib'ixik wa' we tzij ri' chiwe. Konojel ri kkikoj kichuq'ab' chiwe rech kok ri retal ri ojer trato che ri cuerpo, kka'n wa' xa rumal chi are kkaj chi utz ke'il wi kumal ri winaq. Rech man k'ot jun k'ax kb'an chike pune' kkitzijoj ri ukimikal ri Cristo cho ri cruz. Xuquje' ne ri winaq ri kjom ri retal ri ojer trato che ri kicuerpo man kekwin taj kka'n ronojel ri kub'ij ri pixab'. Are xa kkaj chi kok ri retal ri ojer trato chiwe rech kinamirisaj kib' chiwij. Chub'ixik chi xekowinik xka'no chi xixniman che ri kkib'ij. Are k'u ri in, man kwaj taj kinimrisaj wib' xaq pa we wi, xane xuwi rumal rukamikal ri Qajaw Jesucristo, rumal k'u rukamikal ri are' cho ri cruz. Je'tne kaminaq chi ruwachulew chwe in, xuquje' ri in je'tne in kaminaq chik chuwach ruwachulew. We qastzij xa oj jun chik ruk' ri Cristo Jesús, pune kojom retal ri ojer trato che ri qacuerpo o man kojom taj, man are ri' ri nim ub'anik, xane ri qas nim ub'anik are we b'anom k'ak' taq winaq chqe rumal ri Dios. Konojel b'a ri kka'no jas ri kub'ij we taqanik ri', chub'an b'a ri Dios chke ri kuxlan chi kanima', xuquje' chikel tuk'u'x chke ri are', xuquje' chke konojel ri qas e rech ri are'. Xuwi chb'a wa' we kamik are k'u ri chwe'q kab'ij, man kwaj ta chik chi k'o jun kuya' latz' chwe. O kub'an jun uwach k'ax chwe rumal chi ri yuk ri e k'o che ri nucuerpo qas kink'utu chi in patnil re ri Qajaw Jesús. Qachalal, are b'a ri Qajaw Jesucristo kotoq'ob'isan na iwach ix nimlaj iwonojel. Amén.